Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. Slime hazır aldık. İşte sarıdan başlayalım. Şöyle sarıyı göstereyim. Şöyle döküyoruz. Evet, döktük. İşte şöyle göstereyim. Şöyle bir slime. Şöyle şu kutuyu da şuraya koyalım. Bakın. Şöyle. Görüyor musunuz ne kadar güzel? Bugün ben bir sürü slime hazırladım. İşte sarıyı koyalım. Evet şöyle kapatayım. Şöyle yeşile de başlayalım birazcık. Yeşille de oynayalım. İşte yeşilimiz de bu. Çıtları arkadaşlar, duydunuz mu? Patladı. Evet, bunu da biraz oynadık. Beğenmeyelim. Şöyle arkadaşımın yanına koy. Şöyle mor. Biraz olmamıştı. Mor da göstereyim şöyle. Bunları kopabilir. Hepiniz olsun arkadaşlar. Durun kırmızıyı göstereyim. Kırmızı daha güzel arkadaşlar. Kırmızı daha güzel. İşte şöyle göstereyim arkadaşlar. Biz aslında şu kırmızıyla moru hazır almadım. Kendim yaptım. Şöyle yapayım bir. Bakın oynuyorum. Çok güzel. Evet. Bunda biraz oynayacağız. Biraz parçalanıyor. İşte arkadaşlar yine. Biraz da şöyle yapalım. Bunda da oluyor. Onu nasıl yaptığını anlat bakalım. Tutkal, boraks. Başka? Başka bir şey yoktu. Bir de onun suyu vardı. Ne yapalım işte. Bunlarla uğraştık. Sarı ile yeşili Hazır aldık. Morla kırmızıyı kendimiz yaptık. Evet. Bunların malzemesini biz almadık. Aldık yani ama hazır almadık bunu. Kendimiz yaptık. Şöyle yapalım. Oh. Parçalandı arkadaşlar. Bunu yeniden yapalım. Şöyle. İşte her slime'ımızı dökelim. Şöyle şuraya. Bu bitti. Şu moru da dökelim. Evet şöyle koyalım. Yeşil de yapalım. Hepsininle beraber oynayacağız. İşte koyduk yerine. İşte onu koyduk. Ara veriyoruz. İşte slime'larımız bunlar.